Чыллығ тоғазығлар фестивальның программазы ікі кӱнге кӧрілче. Аннаңар иртеннең иирге теере мында садығлар, мастер-класстар, ойыннар паза кӧзідіглер иртірілчелер. Иди Наа чыл нымағы паза «Ӧңніг тигір хуры» ярмарка-садығда идінҷектер музейзер килчеткен кӧрігҷілерге сыбыларны, чазаҷаң шарларны, сырның сіліглеріне, сувенирлерні аймах ӧңніг туснаң тимниріне ӱгретчелер. Анзы чыл танығларынаң палғалыстығохтар. Ам килчеткен чылға, сосха чылы, я. Ідӧк сыбыҷахты ибдегі хайди чазап саларға, ідӧк мында ӱгрет саларлар палаларды, улуғ даа кізілерді, ну, хайдағ-да ойнаҷахтар, ит-палых ибзер ал поларлар, ибде сыбыҷахты чазап саларлар. Мының пасха Наа чыл ӱлӱкӱннерінде стол чазаҷаң ас-тамахты садызып аларға чарир полған. Республикадағы аал хонинда кӧп хайығ идінҷектерге салчатханда, пос сығарчатхан ас-тамахтың аймаа ідӧк килбек. Музей пу мастер-класстарда ідӧк араласча. Мында ӧңніг тус андағ мастер-класс пар. Аны чыл сай полған на мероприятиеде кӧзітчелер. Ол мастер-класс кізілернің кӧңнілеріне кірче, аннаңар ол прай мероприятиелерде ол пар и араласчалар. Хакас драма театрының артисттері Хакас чирінде Наа чыл ӱлӱкӱнін иң пурун пастабыстылар. Олар республиканың музей культура кінінде істенчеткен тоғынҷыларның палаларын, пархаларын паза пеер килчеткен кӧрігҷілерні Наа чылнаң алғыстааннар. Соох апсахтың сӧбірезі паза арғыстары хаҷан даа чӱректі чылытчатхан пайрам тимнеп килчелер. Прайзын, прайзын, прайзын соох апсахтаң, паза минің хызыҷағымнаң, паза минің хынған ойынҷыларымнаң прай алғыстапчам сірерні. Хазых полыңар, хыныс тураңарда пай полыңар, пірдее сидіктерге пазындырбаңар, ӧӧрчіліг полыңар. Чыллығ тоғазығларда ідӧк «Чіт парған кӱн» паза «Хайхастығ танығлар» квесттер ирткеннер. Наа музейнің улуғ залларында оларны таап аларға ой ла тоғыс полбаан.